dané sareng sami. Puniki cucun Patih Agung. Niki cucun di kota. Né wau cucun di tiang asli niki. Ampun, né jelék yang berdua ada ben, airnya ada tiang naik. Yén ten bani puyuh ten ngelah generasi, uli mangkin dia sudah merasakan bagaimana kéngkén nyedadong pidan dadi pragina. Oh. Dumugi sida nglantur kaya. Aduh, cening sayang cucun dadong. Pang rahayu cening gelih bendan ngantin bapa jak kanan itu. Udah muni, kalau ketemu nanti, kalau ketemu ada pesanan saya. Ya, biar difoto ya. Ya. Oh, ini kodok Thailand niki. Anak putih sekali ini kodoknya. Kodok Thailand pintar nyanyi ya sayang ya. Ya, bisa nyanyi kodoknya. Datang bulan hujan panas magudugan. Dongkang pada girang ya bercanda. Atungke, ake, tungke, atungke, ake, tungke. Dingin pesan awak tiang. Oh. Nah, cenik-cenik lagi ayo nu ketiak teman. Asli niki, asli kodong Patih Agung niki. Nah, nah, nih. Kéngkén cara dudu ini kira-kira. Nah, nih, Bo. Jani, tuni gepeng rayu banyak kekalangan. Jani, sing nyamot isep jani. Nah, yén kaurus jani nih. Méméné kau, méméné kau. Nah, sekarang kodok Thailandnya. Ais, ais. Tugas iraga anak tua mula ngayomin cenik-cenik beli. Bayang. Mai, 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 mai. Pemekas ke cai. Dong sing nang kenang pikir jak penarerama rumah. Yén monto sayang mémé mapianak tekén wayang. Kemudian dadi ati kedelon mara cening mulih. Di kéngkéné dos lemah mara teka. Makabi-abi kena mémé. Yén sing nén teka pianak kadén cening mémé nyak pulas mata kadén. Hah? Nyén mani godongan. Di yéhé, di batoé. Eh, kéné, kéné, apan nodong itu. Oh, ada kelebihné hewan amfibi bisa ngoyong di yéhé. Idup di plangkané masih bisa, yén cang godong, sing ngidang pulas di yéhé, hanya di plangkan, duk lebihné, bot reno ya. Ada bayu alih kurang. Nah, sing to, yén sawetara mémé ya diastun namoné jejelag awak ceningé, kasuba cening madan kelih. Sing ada nang bayu nang sesama ngomong apa alih ya. Eh, do ada, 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 Luh Ayu. Luh Ayu né danginé depo dangin bubuan. Luh Ayu emplengan alih nah. Hah? Mah? Mah? Baik. Mula bodoh ngani, mula né jegég dotené lu. Nah, kalau né jegég to manusa apa uban apa apa, tagih jadi mula né jegég gitu, gé. Ya, gitu. Iya. Eh, eh, eh. Hei. Wéh, né pisaga né di nongos né sing manapa cai nagih, nagih micip mémé. Benar. Oh. Nah, dadi raga ngelah kena adané cita-cita. Dumadak isiné cita-cita, yén kéto bang. Nah. Siapa teruna, ada ya bayu dia melalui, dadi. Kalau kéné nya nah ya nah. Yén dadi dia mémé petilas ngawak nah. Da pas memaksa, nyaman ada setan di ada nya anak lu saja satya. Tekén puas, kenanya tekén cening. Dasar kena cening itu. Ini kepada belakang lagi. Ya, dia sudah ini masih mati. Dia sudah cerita dia, dia sudah. Iya, jam kerjanya ke samping lu makan, kerja apa? Samping lu makan. Hah? Sampai bisa doang, waduh. Di bringkit, tegur gue sampai dia. Nah, itu sambil cening muriksain, nyén jén manusané tiba-tiba bani untuk ngulu, patut cening yang alo né kan. Yén suba kéto mémé nakal pegal, pegal di masa. Banyak yang mau nyén sedok boleh nyén benar, nah, pemilah, nah. Yang benar, nah. Utang-utang ada yang, ada yang ini, nah. Ayo, ayo. Nah, lah, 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 lah. Aduh, alon-alon dia mau mati, Ratu. Aku unik nih, Mimi, Mimi, Mimi cara Sleman. Dia nadeng-nadeng berjalan bulan tidak tadi ujian ini. Dia jadi langsung bener kan ada di ujian. Nanti tinggal ini. Yén dia mau nikah dirasa kemelangan pertama dan belah ujian apa. Radian pun suba selama ini belah mencicingatan. Cuma sing kain belah belah. Sayuwakti to. Bibi ngerahina para resik, para nyaram ngene niki, para kami dedeman, Bibi. Saja, Bibi. Umurnya makejang ngegang kembang. Jadi masih di sampingan umurnya ada pelabung, nggak pesan. Iya, nending pesan, Bibi. Tapi berarti istri. Dua pesan, Bibi, dari. Makin umur. Para resik ini pertama. Iya, Bibi. Nika napi nika? Apa sih napi? Ah, ane kenten nika, jarwo krek, krek. Ah, ditoyok krek, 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 kenten. Ancog, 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 kenten napi nika? Ini sing nawang. Cari napi nih, tadi. Ini napi, kadangnya tuh tawang. Oh, nika kata. Bener. Ini Ratu. Sira ngajin taman, sira ngajin dipun di kapak lampu. Gelang pusing genawan, nang suba dapat keto, kita Ida Sang Hyang Widi ada. Oke, bener. Kan Bibi ngajain. Hah? Suba ya keto Bibi. Ayo suba Bibi. Patut Bibi. Mumpung kira ketamanan ini. Itu masih ye, pempresida setakel ning Bibi. Sing dadi nyen Bibi ngawag-awag untuk nang lima. Di pelabuhan ini, ya ada nyedak di pelabuhan ini, aku gue ada ulung-ulungan tonton. Ani suba, tonton, ngelak, bersih, ngelak. Lagu istri, yén Bibi nyampat, srek, srek, srek. Ijo tu wénten tongosane alum, Bibi kenteng, mriko aja bakal nyampat, nyak sing toya, tapi aja bakal tungal. Kapan Bibi? Iya, itu pun mau tamu pesan. Yén sing ada toya utawi yéh, sing prasida déwék bakal luput dini di jagaté. Oh, mungkin. Kan dados titiang ngetong. Sing dadi, bibi patut nyaga kéngkén kasihan dané bibi. Timpal-timpal begitu, sing dadi ngawag-ngawag undangan dulu, dibuka ada sing dadi bibi. Nika plastik-plastik, nika balik tuh, aris-aris tiang sami ngajak anak plastik-plastik, yén dados sampun ngiring sareng-sareng, mangdané limak, mangdané sampun ngentongang plastik. Nah, bibi tuh, ngelah geginané limakang pesan kapining bajang-bajang, timpal-timpal bibiné di jaba, pang sing ngawag-ngawag, yang ngentongang dulu, dibuka deh, yang ngentongang dulu, masih dadi bibi. Ada dua istri, ngiring sareng-sareng. Desa itu, di jani tinggalé bunga, kejang ada kembang. Gelah itu bakal ngalih bunga. Ini kalau bisa gelah-gelah. Yang dipilih. Aduh, Bibi. Sakit saja. Ya. Ada nak, ada nak dulu dia tua ya. Bawa aja nih. Bawa nih. Eh, tadi mau balik. Lu kayak dulu. Kayak dulu, kayak dulu. Cuma, kayak dulu, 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 dulu. Ya, belum. Tapi ini kamu. Eh, kayak. Eh, apa ini gitu? Apa ini cocok lipi? Anu nika, anu nih. Cocok lipi. Anu nika. Anung, anung, anung. Eh, ya cocok lipi. Ampura tiang sing bali dulu. Eh, Yan. Eh, itu nak nyaman ya, Wayan tuh. Nak apa biasa tuh? Eh, nak cocok lipi, anu. Apa, Wayan? Ngidang, bener. Apa, apa? Gua ngawak, ngawak. Eh, ampun, saya ini. Nih, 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 kali dulu, kan. Bawa tadi lagi, Pak, tahu. Eh, dia lah, anu nih, bantuannya. Aé, apa nak aé sini? Oh, ini anak badan. Tumben jani gelah nepukin. Ada bodogan sembunyi. Nah. Ada jelema. Niki, niki. Wong ada wayan bodogan. Hah? Allah, Allah. Wah! Aduh, nakal, nakal sekali kamu jadi nakal ya. Ini adalah bodogan ajaib. Dia nyakar bertudung sing tadi, bang itu besar, bang mati. Masih jauh, masih jauh, masih jauh. Sekan niki bisa mubarin. Wayan bodogan ada wayan. Eh, eh, bang, bang, bisa, bang. Eh, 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 bang, pegang, pegang, mubarin. Dia ada mubarin tengah-tengah. Oh, guna sica bener ayu. Oh, gitu. Oh, dah ada sini. Oh. Awang, dia nak belum ngetorot ini kéné bicara. Saja, Bibi. Rejani sakit cokor belang ilang, Bibi. Oh, Prajamilan, disubané kobané. Wayan Godongan. Apa? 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 Wah, wah, nah, apa? Cang, cang manjus, selesai, cang, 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 cang. Cang di pacor, manjus. Oh, manjus, manjus. Cang manjus, manjus. Wayan, sanget banget dong, Wayan. Kemudian dadi makita pengeng, yén ngalih pang seger, kemudian dadi makita pengeng, mani jani kéngkén, disubané, kecikin gelas itu hilang. Kemudian ida-ida aku pengeng. Semuanya hilang. Wayan. Gelah kejel pisan ngawin Wayan. Jani suba seger, bangun ya. Sing jejeh kapining Wayan. Sing apa? Nuhun gelah jijik. Yén amoné kadi rasa, yadiastun marupa beburon. Sakéwala yéning gelah ngaton, ingkang Wayané luihan kapining manusa. Tuti mawinan rasa anget saja kayun gelah. Nagih isi tangan gelah, dadi, kemudian mesti. Kéngkén Wayan. Suba. Wayan. jagat Jenala Pura. Tiang Ratna Déwi ada jalan. Lah, lah, Beli. Buat malu muda, malu kéné mula api ada jenik, Beli. Main ya, Beli. Dija timpal wayang. Kalau dia tadi mabeki pesan dari wayang kalah aja. Oh. Aduh, makanya kan lanjut sosok. Ini kok sangat semayon. Yang main malu bibi. Ada Agung istri yang dari bibi ngeleng-ngeleng pesan dari raga bibi. Oh, Mak, sareng lain bodoh kan ada sih ke. Ajak tiang manjus di Pancor. Nggih, tes sasana nika mesriang. Kénten mana? Dah, dah. Lah, ajak manjus. Oh, kénten ya, ini. Ah. Ya, ngoyo aja. Nggih. Ini dia. Ini mana, mana? Apa kawan? Hah? Bukan suwun apa? Iya. Oh, sesuwun itu sungsung menjaga. Mangkin mangkin dumun. Puniki mangda titiang jaga. Kira lagi titiang niki dimati aku. Yang bapak itu jadi. Nggih, Bu. Yang mayu ati, malu bapak. Tong pedas ben bapak. Bapak. Nggih, titiang. Adi mara gelas bongan, raosan aja. Ya, anak bapak. Ini bapak ngerapi anak. Nggih, titiang, ngerapi anak. Luwih pesan kekedangan yo. Sumput sama pesan di dalam ati, buat olas yo. Suwun amani ragan gelas. Saganipun subakti, Palungguh Cokor Déwa suéca, dumadak nyambung suéca lan subaktinipun. Kéto maksudnya, Nyoman. Ingat, Nama beli tiang sing kéto. Pang beli nawang tiang madan Luh Sémo. Mas beli nyén? Oh, Raden Mas. Tapi kok berubah ada aneh. Bang, sih, Mas. Bener-bener orang. Eh, boyo. Beli boyo. Botak ya. Oh, beli botak. Nah, beli ben mani kuat, kaget dia nonton dulu, pang sing kéto tandrung di jalan-jalan. Wala bener, ha. Bener wong dani kelan ada dia laga, ngiring nak Dwagung, sing dadi kaap-kaap, nah. Pak bener, lah bener susila. Wayan. Wayan Rodogan. Né pang Wayan nawang. Né sing ada lén udianan gelah. Tetamanan gelah ada nini. Gelah malila cita, sambilang gelah masirah, sambilang gelah masih ngarap bunga di malu. Dadéné, sadina-dina dong wayan ané. Nggih, tetamanan gelah. Kenyang nane memula, di sini ada masalah. Awin ati, puniki jaga duwe. Dek anu pesan saja, bener ya sebilang wali. Rangsan asli ketamanan. Suaminya pesan, kenapa kamu hati ya? Mana, mana, kéngkén? Oh. Aduh, dia malu. Nah, itu model wedangan. Malih 7 hari 7 malam. Oke. Wayan. Ya. Dia kadi rasa dia hidup dulu. Kadi rasa mau wayan dadi main. Nah, ngiring gerak. Kita kan bukan musik soalnya. Ada tarian, ada supir. Ini kan keren bidang bidang. Ini yang anak-anak. Pasti. Lu, hati-hati, anak. Yén kita pusing emang, pokoknya jantung, ini wayang, ulang tak wayang, boleh malu. ampun tiang kal payu. Ketawang gelah kena bibiné. Bayun bibiné rasa demen pakai dini Paman Moyu. Ampura Ratu Agung Istri, manah titiang jak tuk-tuk bau nyingakin ipun tuh. Kén napi kadén ané ngradayang? Bibi sing mapisalah, apan bibi madéwék bajang, nak mula pantes bajang, mula pantes bibi. Jani pesen aku lamun jantos. Ipun keranjang sekali. Saja bibi jantos turun, bibi jangan. Ngiring udah. Ipun sing bakal gelah jantos, tapi bibi nak lingsir. Né jani jalan ngiring gelah udah. Udah dadi prajani, masih sakit prabon gelah sing. Asapunapi manah? Rasa ilang pada rasa bayun. Udah gelah menjadi. Titiang sampun subakti, iwalu sampun anak, mungkin ngiring mudah. Sing prasida bakal mati. Mudah-mudahan bibi maklarakan gelah. Yén tiban kudan tiban kadén, ada déwék dan pada dini di jagat Jenggala Pura. Né madan Dabdab Kerta Raharja guminé kadi jani sing ada lén ané naniang. Abesik sangkan kawicaksanan Ida Sang Prabu. Wah, rasa kegamelan sang nyaga praja. Maka luir asta brata, panca titi darmeng Prabu. Makejang suba kegamel wanita. Halo. Ada masih muncul sakal di tengah. Yén monto pidabdab Ida Sang Narpati, pepatih, petén sing nyak madungilan, jag pragat madungkas. Kalau kéngkén ipun ada guna nek-nek nih. Murah, kadén ada di samping. Di kanjekan jani rasa imuh kena tiangé. Padingeh umuan-umuan beli di tamanan jani. Yén kéné beli jani umuan-umuan, sinah liu para jana, bau dana, para mani kasalah tampi. Mapan beli rasa nitih tangkah. Ngaku kén déwék paling aéng, paling angkat déwék ngemuikan gumi ini di Jenggala. Mirip sasa sanget beli nyemsemang minakadi perpatih pemujang beli. Lih, ya rasanya. Yén, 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 malu. Ada pekong beli busan buka kéto, apa beli? Namun saja anu beli ngaku. Yén bilang, ritatkala mula bakal matur bakti ring linggih Ida Sang Narpati, kadi rasa dadi pekebat karunya. Tadaha rikalaning baya, atur niang matur bakti, kéto nyén yakong. Nak nyén nak sing nawang, benang beli mula kéto, tulus beli ngayah dini di puri. Perpatih, bau dana nélénan, sing kéto kadén beli masih kena. Makejang kasida ngamaikan jagat, ngamaikan linggih Ida Déwa Agung. Nah, dadi ban ja kanti kéto masih kanti banyak nawang. Nah, maluan beli kanti ada dini. Nawang mirib beli. Apa gumanti rakat né kajaga baos Ida Déwa Agung lingsir di buku dia. Yén nyak kéto alus petakoné, sing lega bayuné nyaut. Ané bakal ada paseban. Makejang kapatih, kebasan dedauhan lantas pang sida tangkil dini diajeng, apa kadén bakal bantang wicarané. Dadi né bantang wicara né kal baos. Udah sing tawang. Sing beli nawang. Ya. Begitu lah. Yuktianga titiang nantenang sabudang sekolah mabarangan cara rabiné. Panjaké bengong titiang taler bengong antuk bawang. Yén galah sami mangkin raris, wénten baosan Cokor Déwa nénten kemanahan titiang. Menawi ten pacang wénten baos, nyata titah kadi baos titiang. Dinakin lurus Cokor Déwa telepon saya. Madaging pisan kadi atur ipun titiang. Titiang ngalor kakiap pisan. Padauhin antuk para kanca Cokor Déwa mangda titiang pedek tangkil. Janten manah titiang Cokor Déwa wénten jaga til wacana ring titiang sampun para patih sami. Yan dados tunas titiang édang-édang mangkin kira wacana Cokor Déwa kaprepuhan wénten ring sajeroning anak Cokor Déwa. Inggih sapunika, Ratu. Nunas sugra matur sisip titiang Ratu Hyang. Dan lengkah sakadi atur para kantiné mangda sami. Yukti nadaksara uli ngesengin sikian. Kasarengin antuk pangatur titiang mangda sami. Menawi wénten sané pacang sarat baosang ring sikian. Né mangkin urusan ngetelang paucan. Mangdané prasida titiang tatas uning. Napi yuktiné daging paucanan ring sikian titiang. Urusan Ratu. Nah, jadi mekas paman matur. Ya, murah itu masih paman. Syarat gelah. Titah paman ada parah. Pilih paman. Sungsut kayun gelah. Paman mirib suba nawang. I Cening Ayu nadaksara sing tan pasangkan danu ya. Sing ada ituan, sing ada krana ya. Yén depangé sampun liwat-liwat. Karena ini boleh Cening sungkan kadi puniki. Né mangkin nadaksara, nadaksara pamané Cening Ayu sungkan. Titiang taler pesengan dalem waktu. Nunas baos Cokor Déwa kadi mangkin lianan. Sané gumanti serahina ngiringang boya panyeroan. Wah, benang pesan. Itu ya aja lancaran. Nggih, yen sapunika ya, patut kadi atur pelin titiang, becikan mangkin panyeroan duéné. Aduh, ajeng niki ring ajeng. Ida rupa wacana napi gumanti wiwit ida di anak geni kaya kadi sapuniki. Panyeroan sing masih teka mai. Pamekas paman kedaran. Inggih, inggih, inggih. Alih ya panyeroan. Nang alih panyeroan malih. Ada ngomong, Nyai. Wanita yang tangkil, tangkil di jani. Lah, ada yang ada. Nah, da dasarné ban takut, da dasarné ban nyet ini. Dasar tulus batin ni jani budiné kéné Dwagung, kénkén wiranané Ida Dwagung Istri, beli sungkan buku kéto. Oh, iya, iya. Da pragat medal liang mata yén ajak bakal mapitungan. Sungkan Ida Agung nadak sara atas mukané. Nak nyai dia ngiring sakina, tijang ngon Gusti ini. Takut. Beli, beli. Masih kadu takut ya, wis wang raos teng oyong nang malu. Ampura, Ratu Dwagung Lingsir. Titiang ten uning, gitu. Yan nadak sara Ida nyungkanang dumun. Titiang ten uning. Yén kami sampun iki, mboten makembangan, gitu. Yén alian, sing dadi bakat masesinggilan, bedé basan ini, Bagong. Japatan ibu, Bagong. Iya. Li. Japatan, japatan. Yén mematian ke sebuah aluh. Nang melang kena malu. Nyén deke ngapiang Ida Dwagung Istri cara iya batin dia nak suka kerasa bagian. Mula tulus batin dia. Mirip dia mula sing nawang kénkén pawilangan Ida nak lingsir. Dadi mabaosan buka kéné. Yén dadi dia tiang lan adeng-adeng malu. Dia jak sakit suka mati. Abesik gelah kesenangan. Bener, jadi paman pungkas dan saja kabur ané patut tidak gelah. Nah, ini saja. Matian saya masih pianak gelah itu. Paling telah. Kénkén apa jani ngalih pengiteling. Jelas. Lagi itu. Dia pamané deng dia gelah. Kénkén pamané gelah malaksana Ida, Ida Liago. Iya, kemana? Iya, bawa ke Dewa, Pak Kepala. Pawacanan beli sapunapi patut nih. Sapunapi patut nih. Kan, ini dia. Sing sanang rasa belah. Ada sakit, ada sakit, ada ané ngranang sakit, ada ané ngranang isin bumi tadi. Yén ada anak sakit, benang aliang mania, aliang saja. Kemudian penyebabnya sakit. Yén sampun ida kemami pemodanan Cokor Déwa. Kayun Cokor Déwa déwan patuké. Duaning Ida Hyang Anak sungkan, mangkin usada rerekan. Sira uning sangkaning usada rupun aturan bakti, sida kenak ida iring-iring usada yang dulu. Kadi asapunika titah Cokor Déwa, pinaka urus. Nah, paman jani, niki gelah jalan paman. Paman limbak ada di sini di Jenggala. Dija ada walian paman awak. Bang, paman murah ngiring gelah di purian, paman majalan. Itu kita. Inggih. Titiang kemulan prabot, mangkin titiang gedokang Cokor Déwa, mangkin titiang pamit, inggih, inggih. Lautang paman majalan. Dumadak dumadik suéca Sang Hyang Prabu Kawi, apa niap-niap paman prasida kaisin. Lah nyala di puri. Ngiring beli. Coba ke bawah kamu. Yang sekarang lupas. Kénkén sing dadi nyet beli dengan. Lemen jani tiang nepukin sebeng suritan beli kéné kéné pada tiang. Keneh tiang nalung nih. Mapan beli ketiga jani musabang ané madan usada pangatur ngayah ka puri. Nak beneh tiang kucanan Ida Bapa. Nggih malih nak kéto. Nyén sing nawang beli ka dura negara. Yén nak pajak pagedeh ka beli nawang lincah kan beli. Nah, beli apa paling nawang? Bener ya, pulas, pulas wan puri. Nah, sing kéto beli jalan beli malu. Pang sing yén beli salah tampi, kadén beli. Tiang lah kena kéngkén, berjalan, tiang ini kita gabung. Man anu, eh. Kopék apa misi bekel? Artinya kamu itu bekel. Nah, sing kéto. Maka tawang tiang beli uli pidan suba agol beliné. Patih Agung, patih paling kanggon, dini di jagat Jenggala waké sing kuangla. Nah, tuh, Bo, pang sing sangkaning to yang beli nyesel, biasané beli majalan, dia jagat di kumpul negara, tanyalah banyak. Kadi rasa jinak, rasa jebo beli nunas uang perjalanan beli. Wuh, kayak. Kebri. Cicing kurang. Nah. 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 Muga mumpung tamuan waké terus gencer nah. Nah, kalau si Lengo waké bakal gencer nanti. Ya. Maksudnya? Dong cai mecit-mecit pada siwan, kekenyai minum Surya.